mayasa salami maurip. Edan ngaben kamargiang upacara mapepegat sane matetujon megat paiketan pantaraning Sang Atman sareng kulawarga sane katilarin. Upacara ngaben pinaka upacara suci makar layon majeng umat Hindu ring Bali, pinaka cihna bakti kulawarga majeng Sang Palatra sane matetujon nyuciang roh leluur tur mangda digelis mawali ring Panca Mahabuta. Ngaben taler cihna pangabdian kulawarga sajeroning ngwantu Sang Atma antuk nglepas paiketan ring mercapada. Anuting ajahan agama Hindune, pitra yadnya sakadi ngaben, kain antuk ngamargiang upacara mapegat, sajeroning megat paiketan pantaraning Sang Atma sareng kulawarga sane katilarin, mangdane sida manggih bagia tur kulawarga sida nglanturang kauripan sayan becik. Ring sajeroning pamargin mapegat inucap taler, katahnyane umat ngawigunayang sarana marupa benang, mawarni petang, selem miwah barak utawi tridatu sane kaiket antuk kalih taru raris kawadang. Pamutusan benang inucap kanirgamayang megat paiketan kulawarga sareng sane sampun seda. Ari Wiratmaja, Bali TV. Pamiarsa, ring tengahing krama Bali, gegiras ngemit budaya leluu kantun ageng. Nglintangin pamargin upacara pitra yadnya, sane sapisanan sayan nincapang pasikian kramane. Nepet tanggal 21 Juli, krama Desa Adat Yeh Poh, Manggis, Karangasem, mapupul ring madyaning desa antuk ngamargiang dudonan upacara pitra yadnya sane kamargiang olih pasemetonan Dadia Kalang Anyar. Nepet ring galah 12 tengai, puncak upacara kamargiang, sawa kabantenin raris kagenahang ring bade, raris suaran gamelan baleganjur ngawit kasuarang. Suara inucap nangiang rasa gegiras, saha sapisanan nincapang rasa pasikian majeng samian krama sane tedun. Antuk salanturnyane, dasan krama lanang sampun sayaga antuk masikian ngusung bade mamargi nuju genah pitra, ring pamargi inucap dados bukti pasikian kramane saha pasikian umat. Lianan punika, krama istrine taler antuk sumaken makta sarana upakara sane kabuatang sajeroning nyokong samian pamargin upacara. Majeng pasemetonan Dadia Kalang Anyar, upacara pitra yadnya puniki nenten wantah pinaka swadarma agama sajeroning bakti majeng leluhur. Galah puniki taler sayan ngrumaketang, ngemit pasikian, saha namiang gegiras saling ngwantu pantaraning krama, sane pinaka ceciren khas kauripan krama Baline. Nilai gotong royong kantun karaksa becik sajeroning dresta ring Bali, saking generasi ka generasi. Tios punika, pitra yadnya kasemertinin pinaka aturan madasar manah suci, sane katujuang majeng leluhur miwah yayarena, sapisanan cihna bakti majeng leluhure. Ari Wiratmaja, Bali TV. Indik pamargin yadnya madasar antuk tatwa. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 081 2391 2361. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian Pusung Matulang Lindung wastané dengan bebayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, ri sajeroning upacara Dewa Yadnya, wénten upacara sané kasengguh suci tur madaging tatwa, inggih punika mendem pedagingan. Upacara puniki taler dados pahan sajeroning upacara pamlaspasan utawi ngenteg linggih, sané dados cihna nguripang taksu palinggih pura. Nepet tanggal 21 Juli, krama Désa Adat Yeh Poh, Manggis, Karangasem, mapupul ring madianing désa antuk ngamargiang dudonan upacara Pitra Yadnya sané kamargiang olih pasemetonan. Indik ngemit seni budaya Bali, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Delapan penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berlangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan, jadi pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, seni budaya Bali patut kaplajahin saking alit. Sane kaptiang alit-alite sida ngresepang tur tresna miwah sutindih ring seni tari, gamelan Bali miwah budaya Bali sane nenten pacang ical ring tengahing panglimbakan jaman. Indike inucap kawedarang Gusti Lanang Mulyarta, pembina Yayasan Bali Kunasanti, lembaga nirlaba sane uleng antuk nglestariang seni, budaya, miwah nglimbakang kreativitas krama, manut dane, seni pertunjukan, seni tari, tabuh kreasi, pinaka refleksi seni budaya Bali sane patut kelestariang tur karaksa mangdane nenten ical ring tengahing alikan jaman. Dane ngawewehin, Yayasan Bali Kuna Santi kauningin membina satak diri alit-alit antuk mlajahin seni budaya Bali, rumasuk seni tabuh tur seni tari. Paiketan dane taler ngicen pembinaan karakter anak-anak nglintangin pendidikan karakter antuk numbuhang karakter sane kuat, tresna, miwah sutindih majeng seni budaya Bali. Adik-adik, karena tidak hanya seni budaya, tapi juga kita membangun karakternya adik-adik. Ya, kita rutin mengadakan camp. Jadi, terima kasih ibu-ibu, yang bapak-bapak yang sudah mengizinkan anaknya untuk tinggal di Jero Tumbuk, bisa menginap sehari dua hari untuk kita didik secara karakter. Agus Sudiatmika, Bali TV. Indik pabersihan niskala anutin dresta Hindu Bali. Pamiarsa, punika jagi katur malih ajebos. Tingkat emisi global dari mobil adalah ancaman serius. Pencemaran udara, termasuk debu halus yang diakibatkan oleh mobil, dianggap sebagai masalah serius bagi masa depan kita. Mr. Ahn Jong-shin, seorang presiden, sang penemu, mengembangkan teknologi melalui penelitian luas. Ploomai Eco adalah hasil akhir dari penelitiannya. Ploomai Eco adalah produk inovatif yang menciptakan lingkungan di mana penghematan bahan bakar antara 10 hingga 15% dan pengurangan emisi 50 hingga 70% mungkin tercapai. Mereka berkomitmen untuk terus berusaha mengurangi polusi udara di planet kita yang diakibatkan oleh mesin pembakaran dalam. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Ploomai Eco. Ini setelah digunakan belt, mungkin seperti ini ya. Belt ini diikat kepada saringan bensin, saringan udara, sorry, saringan udara, dan ini dimasukkan ke saring bensin langsung, ya. Semudah itu? Semudah itu. Masa sih? Dan hanya untuk sekali untuk selamanya, tidak harus di-refill lagi, ya. Ini adalah salah satu kendaraan operasional. Terlihat kan bedanya? Nah, perubahannya kan? Signifikan ya, turunnya banyak ini. Pasti masih, kamu masih nggak percaya kan? Iya, apakah di motor juga bisa kayak gitu? Nah, ini nanti kita akan buktikan juga di motor ya. Nah, ini digunakan kembali di kendaraan motor yang besar ya, kapasitas tangkinya. Dan saya mendapat informasi, Karina, bahwa satu Ploomai Eco ini yang satu batang ini, itu sebetulnya untuk 10 liter satunya. Nah, ini kembali kita akan lihat nih, Karina. Ini yang sudah, ini akan dikenakan, dimasukkan ya, Ploomai Eco-nya. Ini berapa tadi? Berapa bar ya? Dua. Ini dua, ya? Dua. Ini kurang lebih dicobanya 2 jam kemarin. Nah, ini sudah kurang lebih 2 jam nih. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Ploomai Eco. Pamiarsa, upacara melaspas pinaka upacara panyucian miwah pabersihan niskala sane kamargiang umat Hindu ring Bali yening wenten wangunan anyar utawi sane wau wusan kabecikang. Tetujonnyane mangdane wangunan inucap sida ngicenin kahanan becik tur enteg saha manggih kasukertan saking Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ritatkala umat Hindune ngwangun wangunan anyar, utawi macekang wangunan patut ngamargiang upacara melaspas. Melaspas pinaka upacara panyucian miwah pabersihan niskala sane kamargiang umat Hindu ring Bali yening wenten wangunan anyar utawi sane wau wusan kabecikang. Anutin samertinnyane, wangunan inucap mangdane masikian, kokoh tur maning layak huni, upacara inucap taler kabaos pangurip-urip antuk ngicenin jiwa ring wangunan, mangdane sida imbang ring kawentenan Tri Hita Karana. Edan upacara melaspas kakawitin antuk ngamargiang pacaruan, masang rajah, utawi ulap-ulap pinaka panulak bala, raris kapuput antuk pangrestitian sinarengan utawi ngayaban banten. Upacara inucap madue tingkatan anutin sakasidan umat, inggih punika nista, madya, miwah utama. Dresta melasti dados pamikeling ring kawentenan paumahan sane kawangun inucap, madasar antuk jiwa tur maning harmonisasi. Ari Wiratmaja, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.